l'hôtesse m'arrache une grimace, tandis que je file dans l'espace. La Terre est un point minuscule, mais ça n'a d'importance aucune. J'ai des draps propres, un essuie-main, tout ce dont un homme a besoin. Ce n'est pas comme si j'étais tout seul, j'embarque mon téléphone Apple. Les nouvelles technologies. J'ai pris tout ce que maman m'a dit, même la balançoire du jardin. Tout ce dont un homme a besoin. J'écris mon script près des étoiles, et bien au chaud dans un bocal. Je garde les graines, les œufs humains que je sèmerai dans mon jardin. N'aurais-je pas ainsi sous la main tout ce dont un homme a besoin? À l'extérieur, un froid mortel, je n'aurai bientôt plus d'oxygène. Mais pas de panique, je ne mourrai pas. Le scénario écrit par moi me réservera bien assez d'air pour explorer mon univers.